Isi, se cosine rule. Li enn tigit pli long. Malerezman, zot pou bizin aprann li par ker. Si sa fer mo efas sa bann zafer an plis la, laba. Zot pou bizin aprann li par ker, parski pa gagn li dan lalis formil, pena li okenn plas, zot bizin aprann li. Me li pa konplike si zot konn bien Pythagoras theorem. Dan Pythagoras theorem, ki zot aprann? A square is equal to B square plus C square. Sa Pythagoras theorem la. Korek? A square is equal to B square plus C square. Be, savedir, kan nou fer cosine rule, li inpe parey koumsa, A square is equal to B square plus C square. Zis sa bout la ki bizin kontigne ladan. Me li pa konplike, li. Zot trouve, get B ek C. Li kontigne. Savedir minus de fwa seki mo ena la, samem mo mete la. Mo koumanse par A square, me mo termine par angle A. Aster, dan sa kestion la, mo ti pe anvi rod A. Me fer kouma mo ti pe anvi rod A, mo ti anvi rod B. Bann square la, mo mete apre. Me fer kouma mo ti anvi rod B. Tel ki mo ti ena B, B square is equal to. Lerla ki bann alfabe ki mo reste? Mo res A. Ninport ki vinn avan, ki vinn apre, pa enn problem. Ou ti kapav met C avan, lerla A, pa enn problem. Alor, A square plus C square minus de fwa ki mo ena aster akote, seki mo fek servi la, A ek C. Cos of the angle, par ki mo koumanse, mo koumans par B, be cos of the angle B. Korek? Nou met bann square enn kote vit, vit. Samem formil la, sa. Alor, li paret long, me selman, si ou dekortik li, bout par bout, ou trouve ki li pa konplike la. Get mem parey, si mo pa anvi koumans par B, fer kouma mo ti pe anvi koumans par C. Alor, C square is equal to, si mo fini pran alfabe C, ki mo reste? Mo res A ek B. Alor, A square plus B square minus de fwa A ek B, cos of the angle C. Mo koumans par C, mo termine par C. Omilie, bann seki alfabe, seki ena. E pa bliye minus osi, hein, pa met plus apre. A square plus B square, sa touletan. Swa get kouma laba, ninport ki bann alfabe nou ena, me selman la minus de fwa AB cos ninport ki nou ena. Me kan zot pe fer enn kestion, li pa neseserman li pou AB, tousala. Sa se bann alfabe pou reprezante kot ki ete dan mo desin. Ena fwa nou kapav ena bann devwar kot pena ABC, ena PQR. Me selman li mem prinsip. Korek? Fer kouma ti, ale, nou met enn ti soz, parski nou trouv ena bann zelev ena fwa fer konfizion ar sa. Fer kouma dan plas A, ti ena P. Isi ti ena Q. Ek isi ti ena R, cosine rule. Ale, dizon mo ti ena PQR. Vizaviz, pa bliye sa osi inportan. Vizaviz ar P, pou ena longer ki apel P. Tipti p. Vizaviz avek Q, pou ena so side ki nou pou apel tipti q. Vizaviz ar R, pou ena so side ki nou apel tipti r. Zot la capital letters, bann angle la, nou pe apel zot capital letters, bann sides la, pe apel zot small letters. Korek? Ale, fer koumadir, fer koumadir nou pe anvi rod R. Korek? Nou pe anvi servi cosine rule pou al rod R. Ale, mo pou koumans ekrir li, savedir mo pou ena R square. Parski mo pe anvi rod R, be mo koumans par R, R square. Apre ki alfabe aster? Apre ena AB dan mo kestion aster. Me ki bann alfabe ankor nou ena? Nou ena P and Q. Me si zot anvi met P avan, swa zot anvi met Q avan, ninport. Dizon nou pran li P square plus Q square. Swiv bien, parski zot pou ena bann kestion ki swiv zis apre sa. P square plus Q square minus de fwa alfabe ki mo fek servi, PQ, cos of the angle, ki angle la aster nou pou al rode? E mo koumanse par R, savedir mo servi angle R. Angle R, pa bliye angle. Angle, se sa. Bon, dan kestion, li finn donn nou, si pa donn nou, nou kapav rode fasilman. Alor, sa se cosine rule.